Bayia kopi den ko, ciek. Oh, den lah bayia. Tapi den ndak sato minum dah. Alah, awak samo awak baretong bana. Awak lah mambayia. Lai ado boy kawan nan pengen caliak rumah? Rumah subsidi atau komersial ko? Kaduo-duo, eh. Aduh. Apo dah? PT Novaren Kemala Barokah ko Dario adolah PT nan berpengalaman di bidang properti, manyadiokan perumahan subsidi dan komersial dengan baragam tipe, dan ado pulo kelas haragonyo, mulai dari 280 jutaan. Lokasi strategis, bergaransi, terpercaya, berkualitas, perizinannyo terjamin, dan lainnyo. Perumahan nan lah salasai dibangun di Kapalo Rimbo Taruk, Payo Lansek, dan Sarilamak, nan sadang dibangun perumahan komersial di Nan Kodok, Kelurahan Tigo Koto di Baruah, Kecamatan Payakumbuah Utara. Tersisa ampek unit dan bisa di-DP 50 jutaan sajo. Nan dalam proses di Tiaka, Kecamatan Payakumbuah Timur, dan di Sarilamak, Kabupaten Limo Puluah Kota. Tapi, lah bisa di-DP dan dapatkan diskon menarik. Kantor PT Novaren Kemala Barokah di Jalan Veteran Bunian, Payakumbuah Utara. Jadi, baa dah? Ado yang cocok dah? Ah, lai tadi ado ciek tadi ni, di Nan Kodok ni. Dah, boy, boy, lah, dah, boy. Mambayia rumah? Nan ka iyo-iyo se lah. Alah, awak samo awak baretong bana. Tadi den bayia dah boy kopi mah. Hah?